time. Fresh hotspots are emerging globally, but the World Health Organization has again stopped short of declaring a pandemic. Talking to each other about coronavirus, because in these days this is the main argument. If the economy falls like this, it'll be bad. The first time that it happens that we have to postpone the date of Salone, but what can we do against health, against nature? Today, the DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019. No agsisiimnak iti aglawlaw. COVID-19 haan pay nga pimanaw. Intero nga lubong napannan nilawlaw. Naapektaran dagiti Pilipino ditoy ken balasiw taaw. Iti kinabayag iti 8 a bulan tinapalabas. Nainilot nga nagkurang iti doktor ken nurse. Nagsagaba iti buong nga Pilipinas. COVID-19 panagwaras muket na paspas. Nagrikip amin nga establishmento. Piman dagiti tao nga naawanan ti trabaho. Gobyerno nakangeg ti adu nga sentimiento. Nalislisayan, nagladingit. Naawanan namnama dagiti Pilipino. Pag hindi kami bumiyahe dahil wala kami pira, wala kami pambiling bigas, mahirap eh. Mahirap pag mahirap. Walang pagkukunan. Ang kailangan, pagkain. Ngem iti makitkitak, mapantayo ar-arakupin. Bagyo, gingineb, COVID-19, ken uray ana nga pasken. Agpayso ang marigatan, ngem maubratay ti umisem, kinapait ti biag, intay aklungin. Uray kasano, iti intay pinagsagaba, laglagipin, nga ituloy tay latta ti magna. Agkikibin tayo nga rod, nga sangapada, datayo ket Pilipino, saan nga magibgiba.